Абон зондызилохора нуйӕ дыккаг туры фыццаг хай. Абонӕй райдыдтой хауӕнтӕ, уе хорз ӕмӕ иуылдӕр хъӕлдзӕг изӕртӕ ӕрвитут. Нӕ интеллектуалон хъазтӕн йӕ фыццаг туртӕ ӕнцон уыдысты. Командӕтӕй ничи хауд, фӕлӕ ныр уавӕр фӕивта. Хайадисджытӕ ерыс зынӕй-зындӕр кӕны ӕмӕ тынг лӕмбынӕг ут. Ӕвдисут уӕ арӕхстдзинад ӕмӕ курдиат. Студи, сымахӕй кӕнгӕ дӕр дзы бирӕ ис, ӕххуыс нын кӕнут ӕрмӕстдӕр уе мдзӕгъдӕй. Абон мӕнӕ ацы сценӕйыл сӕмбӕлдзысты цыппар командӕ. Нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъола Балта, Дменис ӕмӕ Альбион. Ӕмӕ ацы цыппар командӕйӕ ӕртыккаг турмӕ хизӕрмӕ стӕр дыууӕ командӕ. Ересы алцыдӕр у ӕргом. Фарстытӕн фылдӕрмӕ растдӕр дзуаппытӕ цы командӕ скӕной, уыдон хизынц ӕртыккаг турмӕ. Студи уӕ хорзӕхӕй хайадисджытӕн залӕй ӕххуыс кӕныныл ма архайут. Ӕндӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, балтӕ ӕз басудздзынӕн. Ныр фыццаг хауӕнтӕ ӕмбӕлынц Хъыбадытӕ ӕмӕ Барсалонтӕ. Хъыбадытӕ нын сты нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ, Балта та Дменисӕй. Уым дзӕхсын кӕнӕм. Абон нын мӕ галиу фарс сты Хъыбадытӕ. Ныр сӕ ӕз афӕрсон, Хъыбадытӕ абон куыд цӕттӕ стут? Абон мах стӕм тынг цӕттӕ. Ага. Уӕдӕ тынг хорз. Иу фарсмӕ хуантӕ райдыдтой, мӕнӕ тыхсут. Ӕндӕр нӕй. Ӕндӕр нӕй. Уӕдӕ тынг хорз, командӕтӕ нӕ тыхсынц. Ныр ма мӕнӕ бафӕрсӕм Барсалонты дӕр. Сымах та куыд ацуд тыхсут? Но, вообще дӕр ницӕмӕй. Хорз, уӕдӕ дыууӕ командӕ дӕр бынтондӕр нӕ тыхсынц ӕмӕ ницӕмӕй тӕрсынц. Афтӕ у? Афтӕ у? Уе. Ӕдӕ цалынмӕ ерыс нӕ райдыдта, уӕдмӕ иузӕрдиаг ӕмдзӕгъд акӕнӕм ацы диссаджы командӕтӕн. Ныр та уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнун, абон темӕ у алантӕ. Дыккаг туры фыццаг раундты фарстытӕ амӕй фӕстӕмӕ уыдзысты алантимӕ баст. Сӕр нӕ куы бахъӕуы, уӕд алыхатт дӕр мах зӕгъӕм, кӕй стӕм аланты фӕдонтӕ. Уӕдӕ иугӕр сӕ фӕдонтӕ стӕм, уӕд сӕ, ӕвӕццӕгӕн, зонгӕ дӕр хъуамӕ кӕнӕм. Фыццӕгӕм раунды фӕтк. Фарстытӕн чи тохдар ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн? Уӕдӕ байхъусӕм нӕ фыццаг фарстмӕ. Нӕ фыдӕлтӕ алантӕ фысты ӕрмӕджыты кӕдӕй ӕмбӕлынц? Рӕстӕг ацыд. Кӕдӕй ӕмбӕлынц? Фӕччӕгӕн усӕй. Бол цӕуы Къободатӕм. Нӕ фыццӕгӕм ӕнусӕй ӕмбӕлынц ӕрмӕджыты. Этноним алантӕ иуыл фыццаг ӕмбӕлы китайаг рагон ӕрмӕджыты Нӕйройы дыууын фӕндзӕм азӕй. Уыцы ӕрмӕджытӕ сӕ хонынц сӕрмӕттаг знӕм. Барсалонтӕ сымахӕн уӕ номыл алантӕм бӕл, ӕвӕццӕгӕн, сымахӕй тынгдӕр ничи зоны аланты хабар. Афтӕ у? Мӕхи нӕ хъуыды кӕнут, халат цы нӕ фӕрсыс. Уӕдӕ нӕ дыккаг фарст. Абайты Васо куыд иртасы, уымӕ гӕсгӕ этноним алан цы нысан кӕны? Рӕстӕг ацыд? Зӕгъон нӕй? Аллон. Сырхрухс. Зонут ӕй? Рӕстӕг уын нымайыс? Ахъуыды кӕнут сымах дӕр къабатытӕ. Зӕгъут? Абайты Васойы ныхасмӕ гӕсгӕ алантӕ рацыдысты нӕ ирайнаг ӕмӕ Нӕ, ӕз уымӕй нӕ бафарстон. Алан цы нысан кӕны? Нысан кӕны хуры сывӕллӕтты. Сырхрухс. Цы нысан кӕны? Барсалонтӕ. Рӕстӕг фӕцис, ӕмӕ зӕгъон. Уый та нын нысан кӕны хицау. Антикон автортӕ куыд фыссынц, афтӕмӕй-иу алантӕ цы бынӕтты фӕзындысты, уым-иу систы хицӕуттӕ. Уӕдӕ сӕ ном дӕр у сӕхимӕ гӕсгӕ. Ныр та алантӕ ӕмӕ тӕтӕр-монгултыл аныхас кӕнӕм. Тӕтӕр-монгул алантимӕ фыццаг куы сымбӕлдысты, уӕд бамбӕрстой, алантӕ ӕргом тохы кӕй нӕ басӕтдзысты. Тӕтӕр-монгул алантыл хинӕй куыд рацыдысты ӕмӕ цы сарӕзтой, рӕстӕг ацыд. 15, 14, 13, 12, 11, 10. Куыд Се хсӕнты сын хӕрӕг сыгъзӕринмӕ рохтой мӕ кӕрӕдзимӕ схӕцыдысты мӕ афтӕ ныццагътой кӕрӕдзи. Сырх рухс. Зонут ӕй, къӕбодытӕ. Алантӕн се рдӕг хӕстонтӕ куы ацыдысты Европӕйы рдӕм хӕцынмӕ, уӕд се ннӕрдӕг баззадис ӕмӕ сыл хӕсты бацыдысты семӕ ӕмӕ сӕ ныппырх кодтой. Цӕй сырх рухс сын радтам. Аланты ӕмцӕдисон къипчакты сусӕгӕй балхӕдтой. Мах, дам, иу адӕм стӕм, ӕхца ӕмӕ уӕ дарӕс цас хъӕуы, бӕрц уын ратдзыстӕм. Уемӕ дӕр не схӕцдзыстӕм ӕрмӕст ӕмцӕдис малут алантимӕ, къипчактӕ алантыл сайдӕй разылдысты, ныууагътой сӕ ӕмӕ тӕтӕр-монгол аланты фӕстӕ къипчакты сӕхи дӕр ныппырх кодтой. Аланты фидаргонд горӕттӕй иуы тӕтӕр-монгол цас хъус ракодтой ӕмӕ уыцы горӕт куыд хуынд, рӕстӕг ацыд. Рӕстӕг тохтсӕ. Иудимагос. Фӕндаг дзуапп у. Зонут ӕй? Цӕй зӕгъун ӕй, горӕт хунд Могос. Ӕркъулӕл кодтой тӕтӕр-монгол бардзырдмӕ гӕсгӕ Могосы ралыг кодтой 270 000 рахиз хъус. Уый тӕуыл дзурӕг у, ӕмӕ Могосы тынг бирӕ хӕстонтӕ кӕй уыд. Могосы ӕрхауд стыр цӕф уыд алантӕн. Алантӕ официалонӕй чырыстон дин кӕд райстой? Рӕстӕг ацыд. 916 азы. Бол цӕуы Хъыбодатӕм. Официалонӕй дӕсӕм ӕнусы райдианы, фӕлӕ сӕм чырыстон дин фӕхӕццӕ бирӕ раздӕр. Иутӕ сӕ чырыстон дин райстой дыккӕгӕм ӕнусы, цыппӕрӕм ӕнусы Геуӕрги рухстаг Ефраты доны саргъуыдта алайнаг паддзахыл. Чырыстон дин парахат ацис ӕрмӕстдӕр дӕсӕм ӕнусы. Разӕй нырма цыппар раунд ис, нӕ ерыс бӕрӕг хъуамӕ фӕкарздӕр ӕмӕ фӕцымыдисондӕр уа. Ӕмӕ нӕмӕ абон фыццаг хауӕнтӕ сты. Ныр та нӕ дыккаг раунд. Уый та баст у нӕ историйы дыууынӕм азтимӕ. Уыцы азты стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинад равдыстой нӕ адӕм, уӕдӕ ӕрхъуыды кӕнӕм нӕ хъайтарты. 1920 азты Ирыстоны сӕрибарады сӕрыл активон архайджытӕй иуыл командӕтӕ дыууӕ минутмӕ хъуамӕ ӕрдзурой. Кӕй фӕнды? Дӕуы, ома хорз. Райдау. 1920 аз уӕззау дуг уыд. Слӕууыд фарста, Ирыстон уа ӕви мауал уа. Бартӕ сӕ къухмӕ райстой нӕ хъӕбатыр лӕппутӕ. Сӕ иу уыд Дзуццаты Арсен. Арсен уыд ирон бригадӕйы батальонтӕй сӕ иуы хистӕр. Йӕ хӕс уыд Зикъары ӕфцӕгыл ӕрхизӕн ӕмӕ знаджы ӕнӕнхъӕлӕджы ныццӕвын. Фыццаг уый хъуамӕ бацӕуа тохы. Йӕ къордты акодта цалдӕр дих. Иу къорд дзы фехӕлдтой телефонон бастдзинад ӕмӕ бацахстой чъехӕнарӕг. Дыууӕ къорд дзы ӕрбынат кодтой Дзауы сӕрмӕ. Ӕртыккаг къорды разысгарджытӕ райсомӕрдӕм бацыдысты тохы. Бӕрзӕндӕй сыл сӕхи ныццавтой Арсены иннӕ хӕстонтӕ. Ӕвиппайды архайдӕй гуырдзиаг гварди фӕтыхст ӕмӕ сӕ фылдӕр сӕхи уацары радтой. Уыцы архайды фӕстӕ Арсенӕн Санахъоты Мате радта бардзырд, цӕмӕй горӕты сӕрыл бацӕуа тохы. Ӕстӕм июны Арсенӕн бантыст горӕты ссӕрибар кӕнын. 12 июны Гуырдзыстон ногӕй рабырста. Райстой та мӕлӕтдзаг тох. Санахъоты Мате радта бардзырд, цӕмӕй сӕ бон цас уа, уыйбӕрц гуырдзиаг гварди уромой ӕмӕ лигъдӕттӕ хӕхтӕм баивӕрзой. Лигъдӕттӕ хӕхтӕм куыд ӕввахсдӕр кодтой, афтӕ ирон хӕстонтӕ дӕр фӕстӕмӕ лӕууыдысты ӕмӕ дыууын цыппӕрӕм июны ахызтысты Цӕгатмӕ. Арсенӕн йӕ хъуыддаг раст нӕ ацыди, мӕнӕ цы фыссы йӕ мысинӕгты. 123 хӕстонимӕ ахызтыстӕм Цӕгатварсмӕ. Ахӕм лӕппутӕ хъуамӕ мах макуы рох кӕнӕм, хъуамӕ сын сӕ нӕмттӕ мысӕм. Дӕ рӕстӕгӕй ма ныууагътай аст секунд. Тынг хорз, ныр та Барселонтӕ райдаут. Рӕстӕг ацыд. Октябры революцийы гӕрӕхтӕ Ирыстоны хӕхтӕ дӕр ныррызтысты миффарстады дыууын азӕй миффарстады дыууын фыццӕгӕм азты. Уыцы рӕстӕджы мӕгуыр фӕллойгӕнӕг адӕм растадысты се знӕгты ныхмӕ. Уӕд ирон адӕмы тынг бирӕ уӕззаудзинӕдтӕ рацыдысты. Фӕлӕ уӕддӕр Хуссар Ирыстоны фӕуӕлахиз Советон хицауад. Фӕнды мӕ мӕн абон радзурын 13 коммунарӕй сӕ иуы тыххӕй. 1909 азы Хуссар Ирыстоны гуырдзиаг меньшевиктӕ куы рбабырстой, уӕд сӕ разы цы хъӕутӕ уыд, уыдон ссыгътой. Сӕ разы цы адӕм уыдысты, уыдон мардтой ӕмӕ ӕргӕвстой, афтӕмӕй бахӕццӕ сты Сталинирмӕ. Уым ӕрцахстой 13 коммунары. Уыдонӕй сӕ иу уыд Джиоты Андри. Уый куыста ахуыргӕнӕгӕй Дзауы районы. Тынг бирӕ уарзта йӕ адӕмы ӕмӕ тыхстис йӕ адӕмы рисыл. Ӕмӕ йӕ адӕм дӕр буц кодтой ӕмӕ йӕ уарзтой. Андрей йӕ ингӕны раз куы ӕрлӕууыд, уӕд размӕ къахдзӕф сарӕзта сӕрбӕрзондӕй ӕмӕ загъта ахӕм ныхӕстӕ: Ӕмбӕлттӕ, мах абон амӕлдзыстӕм, фӕлӕ мах мардӕй знӕгтӕ кусӕг адӕмӕн ницы ракӕндзысты. Мах разы стӕм мӕлӕтыл, ӕрмӕст сӕрибар уӕд кусӕг адӕм. Уыцы ныхӕстӕм гуырдзиаг афицер фӕмӕсты, йӕ дамбаца хӕрдмӕ фӕиста ӕмӕ айхъуыст Иры хӕхтыл ӕхст. Андри ӕрхауд. Иннӕтӕ дӕр ӕрхаудысты йӕ фӕдыл. Афтӕмӕй фӕци сӕ хъуыддаг. Уӕрӕстӕг фӕцис ӕмӕ дӕ текст дӕр бафарстой, тӕккӕ дӕр рӕстӕг куы фӕцис, уӕдмӕ. Фӕсивӕд хъуамӕ зоной сӕ адӕммӕ хорзӕй цы ис. Ӕнтыстджын цы хъуыддӕгтӕ сты, ӕппӕт уыдӕттӕ. Хъайтартӕ нӕм бирӕ ис, тохы быдыры стыр хъӕбатырдзинӕдтӕ дӕр ӕвдисынмӕ тынг хорз стӕм. Фӕлӕ ма тынг размӕ цыдысты ирон адӕм спорты дӕр. Уыдон дӕр рох кӕнын нӕ хъӕуы. Нӕ ӕртыккаг раунд та абон баст у нӕ спортсментимӕ. Ӕртыккаг раунды фӕтк минутмӕ командӕтӕй фарстытӕн чи фылдӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн. Фарстытӕ сты спортимӕ баст. Уӕдӕ тынг хорз, мӕ фыццаг фарст. Ирӕттӕй уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй фыццаг олимпион чемпион чи ссис? Рӕстӕг ацыд. Чи уыд? Ирӕттӕй фыццаг олимпион чемпион ссис Андиты Сослан 1976 азы. Йӕ мыггаг ма йын раст зӕгъы. Андиты. Ай. Андианты Сослан. Балта бацу. Ма хорз. Уӕдӕ бол цӕуы къӕбодытӕм. Андиаты Сослан уыд дыууӕ хатты олимпион чемпион Ирыстоны Цӕгат хайӕ. Йе фсымӕртӕ дӕр уыдысты Советон Цӕдисы чемпионтӕ, йӕ фыд та Цӕгат Кавказы чемпион. Йӕ фыд уыд 2 метр ӕмӕ 100 сантиметр. Уӕдӕ ахӕм спортивон бинонтӕй рацыд Андиаты Сослан. Ныр лӕмбынӕгдӕр базонӕм нӕ олимпион чемпионты дӕр. Хъӕбысхӕстӕй ирӕттӕ цолӕй систы дыууӕ хатты олимпион чемпионтӕ. Рӕстӕг ацыд. Читӕ уыдысты? Барселонтӕ. Фадзаев Суслан. Дыууӕ хатты олимпиадон Исты? Рамунов Суслан. Нӕ. Сырхрухсын родтӕн. Ныр Фадзаты Арсен, Андиаты Суслан, Маха Дарцева. Иронау Хӕдӕрцатӕ. Хурсайн. Балцӕ Хъуыбадытӕм. Дыууӕ хатты олимпион чемпионтӕ сты ӕртӕ. Уыдон та нын сты Андиаты Сослан, Фадзайты Арсен ӕмӕ Хӕдӕрцаты Махарбег. Махмӕ дыууӕ хатты олимпион чемпионтӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕм ӕртӕ хатты олимпион чемпионтӕ дӕр ис. Ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ фарс дӕр уыимӕ баст уыдзӕн. Диссаджы адӕм стӕм. Ирӕттӕй хъӕбысхӕстӕй ӕртӕ хатты олимпион чемпион чи ссис? Цӕй Чи? Ӕртӕ хатты уыди Къаха-Къахашвили. Ирӕттӕй. Сырхрухс. Барселон та зонут ӕй? Хъусӕм, хъусӕм, зӕгъут ма нын ӕй. Таймӕзты Артур. Балкъа бадатӕн. Таймӕзты Артур у ногираг, йӕ тренер уыд дунейы ӕртӕ хатты хуыздӕр тренерыл нымад. Уый та нын уыдис Дедегкаты Хъазбег. Ирыстоны футболон клуб «Спартак Алания» Уӕрӕсейы чемпионат кӕд рамбылдта ӕмӕ чемпионтӕ кӕд систы? Кӕд? Уӕрӕсейы чемпионат рамбылдтой 1995 азы. Бал цӕуы Хъуыбадытӕм. 1995 азы «Спартак Алания» фыццаг хатт сӕ историйы рамбылдтой Уӕрӕсейы чемпионат. Уӕдӕ тынг хорз. Уӕдӕ ацы раунды фарстытӕн фылдӕр базыдтой Хъуыбадытӕ. Ныр цыппӕрӕм раунды фӕтк минутмӕ командӕтӕй фылдӕр ирон дзырд чи базондзӕн, ныртӕккӕ сдзурдзынӕн уырыссаг дзырдтӕ ӕмӕ сымах хъуамӕ базонат уыцы дзырдтӕ иронау куыд сты, уый. Мӕ къухы ис цыппар конверт. Уӕдӕ тынг хорз. Равзарут, кӕцы конверт уӕ хъӕуы. Дыууӕ командӕ дӕр иу. Дӕр уын дзы нӕ дӕттын. Мах ӕртыккаг ӕвзарӕм. Ӕртыккаг. Уӕдӕ Хъуыбадытӕ равзӕрстой ӕртыккаг. Сымах та? Ӕртӕ ма уын дзы баззад. Фыццаг. Уӕдӕ кӕмӕй райдайӕм? Цӕй ӕз равзардзынӕн? Райдайӕм Дменисӕй. Зӕгъут ма мӕнӕй. Фӕнды уӕ? Уӕдӕ райдыдтам. Радуга. Радуганӕн куыд уыдис? Арвӕрон. Базыдтат цы иу. Пшеница. Мӕнӕу. Пшеница. Мӕнӕу. Базыдтат ӕй природа. Ӕрдз. Предгорье. Не зонут? Дарддӕр. Дарддӕр. Предгорье тонын у хохрӕбын. Преданный. Цы нын у преданный? Ахъуыды ма кӕнут дзӕбӕх. Цы нын у? Хорз, преданный нын у ӕнувыд царь. Царь та нын у паддзах, мышь. Мыст. Базыдтат ӕй наказание. Цедит. Наказание та у ӕфхӕрд, наследник. Бындар нын у. Охотник. Фӕстагоймӕ хъуамӕ базонат. Цуанон. Цуанон базыдтат ӕй. Ӕмӕ Дменисы скъола базыдтой фондз ныхасы. Уӕдӕ хорз. Ӕртыккаг фарстӕн равзӕрстой Хъӕбӕдатӕ. Уӕдӕ ацыдыстӕм Хъӕбӕдатӕ. Марков. Уӕрӕсе. Хорз самолет. Хӕдтӕхӕг. Кувшин. Дурын. Овощ. После. Овощи. Халсартӕ. Праздник. Бӕрӕгбон. Фрукты. Дыргътӕ. Пояс. Рун. Порядок. Фӕтк. Фӕтк. Почет. Кад. Базыдтой. Печень. Игӕр. Базыдтой. Фараст иуылдӕр сӕ базыдтой, уый тынг хорз у. Цин кӕнынц мӕнӕ. Уӕдӕ Барселонты командӕйы сӕргълӕууӕг у Дменисы скъолайы директор Дудайты Зема. Барселонты абон фӕранкты хуызау сӕхи равдыстой. Ӕви нӕ? Зӕгъ-ма нын ӕй. Барселонты командӕ абон тыхстис тынг. Сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ равдыстой. Цӕуыл тыхстысты, нӕ зонын. Бузныг дын, Зимо. Уӕдӕ тынг хорз. Ныр та базонӕм Хъуыбадыты командӕйы сӕргълӕууӕгы. У нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Ляна. Ляна, нырмон нӕй зӕгъ, дӕ командӕ бон куыд уыдысты, сӕхи куыд равдыстой? Мӕ командӕ абон сты хорз. Ӕрмӕст абон не сты, фӕлӕ иуылдӕр сты хорз. Уымӕн ӕмӕ сӕхи тынг ӕппӕт алыварсонӕй цӕттӕ кӕнынц. Мӕ иуыл сӕйрагдӕр та, мӕнӕ мӕ скъолайы ахуыргӕнджытӕ дӕр ам бадынц, мӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ сайын. Фӕнды сӕ тыхджын сывӕллӕттӕн сӕхи цӕттӕ кӕнын. Сӕ цӕстытӕ цӕхӕр калынц. Алы улӕфты рӕстӕджы, алы урок фӕстӕ цӕуынц ирон кабинетмӕ. Мах ерын афтӕ бакуыстам, ермыс сын афтӕ, гӕнӕнимӕ гыццыл ахизат. Ӕхсӕв та нӕ нӕуӕттыл фынӕй кӕнын нал уадзынц. Херын куыд уыдзыстӕм, афтӕмӕй ӕз рагацау хъуыды кӕнын, хъазт куы фӕуа, уӕд нӕуӕгӕй виппайдӕй исты рымыс, кӕнӕ дӕ сывӕллӕттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕрдулӕфтты дӕр нӕ баулӕфдзысты. Мамон нӕй зӕгълӕн, зын у ацы проекты архайын? Зын нӕу, фӕлӕ у тынг ахсджиаг. Зын уӕдӕ нӕ хирын куыд фӕнды, мӕнӕ чиныджы цыдӕр иу чысыл цыдӕр бафарстой, ме радзырдтой. Ам та алыварсонӕй, алы фарстамӕ дӕр ӕвналынц. Уый, чи зоны, сын цъус зындзинад хӕссы, фӕлӕ уый нӕ нысан кӕны, мӕ зындзинадӕй тӕрсынц, кӕнӕ сӕ нӕ фӕнды. Ӕз дзӕгъӕлы нӕ загътон, сӕхи фӕнды уыцы зындзинадмӕ хизын, Ӕмӕ зонут куыд, мах нӕхӕдӕг куы ахуыр кодтам скъолайы дӕр ма ӕз институт фӕдӕн, университет нӕ фӕдӕн дӕр, уӕд махӕн абоны ахуырдзаутӕн дӕр ма студенттӕн дӕр мӕм ма афтӕ кӕсы, мӕ цъус рӕуӕгаудӕр цӕуы хъуыддагмӕ, уый тынг ӕвзӕр у. Уадз ӕй мӕ бавналой арф ӕмӕ цӕттӕ кӕной. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕхӕдӕг дӕр разы сты. Кӕд ӕз раст нӕ дзурын, уӕд мӕнӕй мӕнӕ сывӕллӕттӕ зӕгъӕд. Зын уын у? Сӕхимӕ хъуыды кӕнынц тынг. Мӕ херен тынг у фӕсӕт, хӕй ничи кӕны. Кӕй дзы нӕ фӕнды, уый ахизӕт, мӕ зӕгъӕт, афтӕ нӕ мӕ фӕнды, фӕлӕ ӕз уым йохым сывӕллон дӕр нӕ уынын. Мӕ афтӕ зӕгъа, мын у мӕ ӕз нӕ хъазын. Куы зӕгъын, мӕнӕ нӕ нӕ нал нӕ фынӕй уадзынц, нал нӕ урок уадзын уадзынц. Мӕ сӕ сургӕ ракӕнӕм кабинетӕй, цӕмӕй ахизой. Мӕн дӕр куыст дӕр бакӕнӕм. Махӕн нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, мӕ стӕм райгонд. Бузныг дын, Лена. Ныр та фӕндзӕм раунды фӕтк. Видеофорс зындгонд гоймагӕй абон уӕм видеофорстӕ дӕтты Ирыстоны адӕмон артист. Сыгъзӕрин хъӕлӕс Бекъойты Вано. Ныртӕккӕ экраныл ис цыппар видеофарст номыртӕм гӕсгӕ равзарут дзы фӕйнӕ. Кӕмӕй уыл райдайӕм? Никӕй фӕнды, мӕхӕдӕг равзардзынӕн. Цӕй, ныр та райдайӕм Хъуыбадатӕй. Равзарут видеофарст. Дыккаг. Баиу нын кӕнут дыккаг видеофарст. Уӕ бон хорз, нӕ рӕсугъд кӕстӕртӕ, нӕ буз кӕстӕртӕ. Сӕрбӕрзонд дӕн ӕмӕ нӕм кӕй ис ахӕм рӕсугъд фӕлтӕр. Мӕ зӕрдӕ уый зӕгъы, цӕмӕй Бачисы курдиат хӕссы йӕ мидӕг, уый бӕрзонддӕр къӕпхӕнтӕм куыд ысхӕсса, ӕви амонд ын Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Ӕмӕ ын дзӕбӕх, ӕнӕниз ут, Ирыстон размӕ куыд кӕнат, ӕви мӕ зӕрдӕ зӕгъа. Ӕмӕ мӕм ис сымахмӕ цалдӕр фарстайы, ӕмӕ сын куы сдзуапп кӕнат, уӕд уыдзыстут ноджы хуыздӕр. Стъалытӕй сӕ иуӕн лӕвӕрд ӕрцыд ирон сылгоймаг композиторы ном. Чи уыд? Рӕстӕг фӕуд кӕны. Дударты Вероникӕ. Равзӕрстой дыккаг фарст ӕмӕ сын ссудзӕм сырх рухс. Уый та нын у композитор Плиты Жанна. Жанна у Ирыстоны хуссар хай фыццаг сылгоймаг, кӕцы стъалыйы ном ӕрхъуыды кодтой. Уӕдӕ абонӕй фӕстӕмӕ зондзыстӕм. Ныр та равзарут порцелонтӕ видеофарст. Кӕцы? Ӕртыккаг. Ӕртыккаг нын баиу кӕнут. Нарты кадджытӕм дурӕйгуырд кӕй хонынц, ӕмӕ йӕ мӕлӕт цӕмӕй ӕрцыд уыцы дурӕйгуырдӕн? Рӕстӕг ацыд. Ӕмӕ фӕуд кӕны. Дыууын иу, дыууын. Рӕстӕг фӕуд кӕны. Ӕхсар-мӕхсӕртӕг. Сырх рухс синервӕй хъуыди. Зӕгъутӕй. Нартӕм дурӕй гуырд хонынц Нарты Сосланы. Амардис йӕ уӕрджытӕй. Ӕмӕ бол бол цӕуы Хъыбодытӕм. Уый та нын Нарты Сослан у дурӕй гуырд. Йӕ мӕлӕт уыд йӕ уӕрджытӕй. Уыдонӕн ӕндонхсыст нӕ уыдысты ӕмӕ йын сыл Балсӕджы цалх атылд. Йӕ фӕстиуӕгӕн амард Нарты Сослан. Уӕдӕ тынг хорз. Балсӕг Хъӕбӕдатӕм радтам сын ӕй. Ныр та бакӕсӕм Барсалонтӕм. Уыдон та сӕхи куыд равдисдзысты ацы диссаджы сценӕйы. Дӕхиуыл ма барыз, гыцци. Акӕс, ма кӕс, демӕ скъола каст чи фӕцис, уыцы чызджытӕм, кӕддӕра уыдон дӕр дӕуау сӕ хӕдзӕрттӕ хъуына кӕнынц. Алкӕмӕн дӕр йӕ бар йӕхи у. Мӕнӕн мӕ хурхыл кард куы сӕвӕрай, уӕддӕр колхозы нал бакусдзӕн. Ӕмӕ ды уыдонӕй цӕмӕй хуыздӕр дӕ? Нал цӕуын дзӕгъӕлзад институтмӕ. Гукк! Уӕдӕ горӕты цы ми хъуамӕ кӕнай? Цал хатты дын загътон, машинисткӕйы курсытӕм мӕ исынц. Ӕмӕ иу 20 мӕйы фӕстӕ искӕцы министрӕн гӕххӕттытӕ мыхуыр кӕндзӕн. Уый кӕцыфӕнды институтӕй дӕр хуыздӕр у. Ам дӕр нӕ кусына. Уый бӕстон иу-дыууӕ колхозы кус. Стӕй институт, горӕт, машинисткӕ нӕ ӕппындӕр никуыдӕм аирвӕздзӕн. Базӕронд дӕ, гыцци, базӕронд. Ӕмӕ дӕ фындзӕй дарддӕр ницуал уыныс. Иу сыбыртт дӕр нал. Тӕккӕ райсом мӕ разӕй куыстмӕ. Ницӕй тыххӕй. Ацы къабӕзты ӕхсӕн базӕронд дӕн. Ӕмӕ мӕ мауал худинаг кӕн. Ӕндӕр мӕ уый хатт дӕр куы смӕсты кӕна, уӕд мӕхӕдӕг бацӕудзӕн, кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм. Ӕмӕ горӕты нӕ дӕн исты. Ды мӕ исты хъауджыдӕр ма дӕ фӕтӕрдзысты. Мадам чи байхъусдзӕн? Байхъусдзысты мӕм. Фыдӕнӕн нӕ комдзӕн колхозы куыстмӕ. Уӕдӕ цы хъуамӕ фӕуай? Ох, ӕвӕдза, куыд хорз уыдзӕн, Дзоццӕ мӕ ракурдзӕн, машинисткӕ кусдзынӕн. Алӕ-ма, цыма исты сарӕхсид. Ныртӕккӕ Иван Павлович. Цӕттӕ у. Кӕсыс, Иван Павлович, цы дзӕбӕх йӕ мыхуыр кодтой. Зӕгъӕм, мӕхицӕн йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд мӕ куыст. Уӕд мын мӕ уӕхск ӕрхойдзӕни, мӕлӕт чи нӕ фӕризӕд. Ох, куыд амондджын уыдзынӕн! Фӕскуыст-иу бӕрзонд къаблукджын туфлитӕ мӕ дари къабайы сӕр-сӕргӕнгӕ куы рацӕйцӕуын горӕты райдзаст уынгты, уӕд-иу нӕм кӕсӕд нӕ хъӕуы чызджытӕ. Гыцци та ахӕмтӕн цы мбары? Базӕронд йӕм йӕ зонд атахти. Кӕцы дӕ? Фари, ам дӕ? Ам дӕн, ам, рахиз мидӕмӕ. В голове вопрос у всех, что за тигр этот. Фари, мӕсты дӕ? Чи мын бафхӕрдта мӕ уалдзыгон сырх дидинӕджы? Бузныг, мӕнӕ цы рӕсугъд сты. О, фӕлӕ тӕрсын, мыййаг дӕ гыцци ам куы рбаййафа. Фари, дӕ риуы зӕрдӕ ис, ӕви дын дурӕй конд у? Ис, Цоццӕ, ис, дӕ уарзондзинадӕй сырх арты судзын, фӕлӕ йӕ ахуыссын кӕн. Гыццимӕ ской кӕнын дӕр нӕ уадзы. Фари, ӕз дӕу цы бон нӕ фенын, уыцы бон мыл хур дӕр нал фӕкӕсы. Уарзын дӕ тынг, ӕгӕр уарзтай. Цӕй дӕ мад дӕр дын ницы зӕгъдзӕнис, иумӕ ӕддӕгурӕт мойдзӕн. Нӕу мӕ бон гыццийы сӕрты ахизын. Гыцци хивӕнд сылгоймаг у. Йӕ фӕд ницӕй тыххӕй нӕ ивдзӕн. Гыцци, гыцци, уый чындзы куы цыд, уӕд миййаг дӕу бафарста. Дӕхиуыл сӕр нӕй? Нӕ, нӕ. Нӕ, нӕ. Фари, ды рагуалдзӕджы булӕмӕргъ дӕ. Стъалытӕй сӕрттивагдӕр. Ӕмӕ ахӕм хъӕуын сӕртытӕн ды вгъау дӕ. Мӕнӕн та горӕты алы уавӕртӕ дӕр ис. Мӕ фыд чысылӕй фӕстӕмӕ базарады кусӕг у. Нӕ хӕдзӕрттӕм нын куы бакӕсай, дис амӕлдзынӕ. Сӕрмагонд машинӕ Мерседес. Иу ныхасӕй, фӕсмойнаг нӕ фӕуыдзынӕн. Уырны мӕ, уырны, фӕлӕ. Дӕ къух уазал доны дӕр никуы фӕтъысдзынӕ. Дзул дын тулдзӕн мыды, адджын цай цымдзынӕ. Мӕныл дыууын фондз азӕй фылдӕр дӕр цӕуы, фӕлӕ куыстӕн йӕ цы у? Зонгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнынц. Ӕниу, цӕмӕ мӕ хъӕуы? Сразы у, цӕй. Цы дын зӕгъон, мӕ сӕрӕн дӕр ницуал ӕмбарын. Машинӕ тӕрты. Хъуыды кӕнын уын нӕ хъӕуы. Сбадтыстӕм ӕмӕ ацыдыстӕм. Сразы у. О, нана, гыццимӕ. Гыцци! Цы кодтай, гыцци? Сыстма! Чызг йӕхи фӕндӕн. Бафӕрс мӕ, бафӕрс. Цӕдӕмты. Мӕ чызг, дӕ хуызӕн дзӕгъӕлдутӕн нӕдӕр ӕнтысы. Цалты дӕ федтон ахӕмтӕ дзурыс. Дӕ бузныг ӕвасты, нӕ? Уӕдӕ ма дзы бирӕт федтай. Цӕугардыгӕй, дзӕсгом. Цӕуын. Бакӕсут мӕм, мӕлӕт амӕлт. Бакӕсут, до свидания! Бау! Куыд ӕнамонд дӕн, куыд, мӕ фӕндтӕ та фехӕлдысты. Нӕ фехӕлдысты нӕ мӕ чызг. Ды, гыцци, мӕ хъус, ӕмӕ гыцци йӕхицӕн ахӕм сиахсаг ӕссардзӕнис, ӕмӕ дын дзоццӕ цуры рыг дӕр нӕ калдзӕни. Ӕцӕг дзурыс? Хо. Гыцци! Ныр та сценӕмӕ хизынц Хъуыбадытӕ, уыдон та нысты ӕхсӕзӕм скъолайӕ. Фенӕм, студийы сӕхи куыд зӕндджынӕй равдыстой, сӕ музыкалон номеры дӕр афтӕ дзысты. Цӕй сценӕмӕ рахизут, Хъуыбадытӕ! Нӕ командӕ хуыйны Хъуыбады. Хъуыбады уарзта зарын, кафын, фӕндырыл цӕгъдын. Ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр рӕвдз сты зарынмӕ дӕр ӕмӕ кафынмӕ дӕр. Легендарон рок-къорд Бонвӕрон дӕр не скъолайы сӕвзӕрд. 2001 азы ма не скъолайы рацыд зындгонд зарӕггӕнджытӕ Бекъойты Вано ӕмӕ Пӕрӕстаты Арианнӕ. Телепроект «Кафты уӕлахиздзау» Джиоты Вадим дӕр махӕй у. Национ проект «Дзырды фыццаг уӕлахиздзау» нӕхицӕй у. Архайы нӕ къорды Чилӕхсаты Азӕмӕт. Абоны ахуырдзаутӕ дӕр тынг арӕхстджын стӕм. Нӕ кафджыты къорд Хуры тыны къухдариуӕггӕнӕг нӕхи скъолайы рауагъдон у. Уый та у нӕ уарзон ӕмӕ диссаджы ахуыргӕнӕг Асаты Николай. Уӕдӕ ма цы цух стӕм? Хъуыбады нын ныууагъта йӕ фарн, ӕмӕ мах дӕр дарддӕр кӕнӕм. Сӕрдӕй зымӕгӕй, гуыбырты зымӕгӕй йӕ кӕрцы мидӕг Ныхасы бады зӕронд Хъуыбады, нӕ фӕндырдзӕгъдӕг. Кӕйдӕр дзӕгъӕлзад лӕппуйӕ баззад йӕ сау бындурыл. Кӕдӕм-иу бафтыд, уым-иу фӕкафыд кӕрдзыны мурыл. Бӕгънӕг бӕгъӕввад стонг усмӕ Хуыцауы рӕстӕй хо. Дзыхӕй ныррӕсы, хӕфсытӕ уасынц йӕ къахы скъуыдтӕй хо. Бынбауа иунӕг дзыллӕты иу лӕг кӕй нӕ рӕвдыдтай хо. Фӕсмон фӕкӕна мӕрдты дзыназадау чи ныййардта хо. Фӕсмон фӕкӕна мӕрдты дзыназадау чи ныййардта хо. Дӕу сыхсырӕй, дӕу худгӕ хурӕй чи нӕ бафсӕста хо. Дӕу цард уалдзӕджы йӕ хъарм хъӕбысы чи нӕ ауызта хо. Фыййау куы уыди, уӕд-иу хуыссыди тӕдзгӕ скъӕты хо. Мит-иу куы уарыд, уӕд-иу ныззарыд къӕдзӕх лӕгӕты хо. Уӕд фос куыд уарзта, фӕсал сын ласта йӕ салдыр чъиаго. Йӕ зард нӕ уагъта, фӕндыр скъахта бӕзбызы чъиаго. Бӕрзонд ӕрсӕгъта, кард къӕдзӕхтӕ ӕгомыг бӕласыл. Фыййауы уарзынц ӕмӕ йын зарынц сӕ сусӕг ныхасыл. Фыййауы уарзынц ӕмӕ йын зарынц сӕ сусӕг ныхасыл. Фыййауы уарзынц ӕмӕ йын зарынц сӕ сусӕг ныхасыл. Фарнӕн сты Альбионы командӕ. Ӕмӕ лӕууынц рахизфарс. Къостайы фӕдонтӕ та Балтайӕ. Бӕрнон та кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы галиуфарс. Кӕм сты Къостайы фӕдонтӕ, Къостайы фӕдонтӕ та ам не сты. Уыдон та хъуамӕ лӕууиккой галиуфарс, фӕлӕ куыд уынут, афтӕмӕй сӕ бынат у афтид. Не рбацыдысты. Командӕйы фирмӕ куы нӕ ӕрбацӕуа, уӕд дарддӕр проекты нӕ хизы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ хорз фадат ис Дменис ӕмӕ ӕхсӕзӕм скъолайы командӕтӕн. Кӕд уӕ искӕй фӕнды фылдӕр болтӕ сисын, уӕд табуафси. Слӕуут! Тынг хорз. Бафӕндын ногӕй ерыс кӕнын ӕхсӕзӕм скъолайы ӕмӕ Хъуыбадыты. Иундзӕх моцно кӕнӕм. Сӕхи ӕвдисынц хорзырдӕм. Ӕмӕ сразы сты дыккаг хатт ерысмӕ. Тъемо зонут нӕ алантӕ. Фарстатӕй ма фӕтыхсут, лӕмбынӕг-иу архайут. Куыд дӕ фӕнды, Ройдӕ? Уе, уӕд ацыдыстӕм. Ныр фыццаг раунды фӕтк фарстытӕн чи тагъддӕр ӕмӕ растдӕр дзуапп раскӕндзӕн тема алантӕ. Ныр аланты тыххӕй историкы хъуыды базонӕм. Разы стут? Уе. Цыппӕрӕм ӕнусы цӕрӕг ромаг историк Амиан Марцелин аланты ӕддагхуыз ӕмӕ зондахасты тыххӕй цы фыссы? Рӕстӕг ацыд. Фарн зӕгъут нӕй? Хорз. Зонут ӕй? Зӕгъут нӕй? Амиан Марцелин зӕрдтам, кӕй алантӕн уыди стыр кад хӕсты амӕлын. Уый дӕр дзы ис, фӕлӕ у ӕрдӕгдзопп. Ӕмӕ гӕсгӕ хуыздӕр хъуыды кӕнут. Болта басудздзынӕн, ма ххуыс кӕнут командотӕн. Рӕстӕг фӕцис. Цӕй, уӕдӕ зӕгъун. Марцелин фыссы, алантӕ кӕй сты иуылдӕр бӕрзонд ӕмӕ рӕсугъд. Ис сын карз ӕмӕ хиуылхӕцгӕ цӕстӕнгас. Сты тынг цӕрдӕг. Тохы фӕмард уӕвынцӕм нымад цӕуы иуыл стырдӕр цытыл. Чингисхан алантӕм куы бырста, уӕд йӕ размӕ бырсӕг ӕфсады сӕйраг тых цӕй мидӕг уыд? Сӕ сӕйраг тых цы уыд? Рӕстӕг ацыд. Зӕгъут нӕй. Чингисханы ныхмӕ слӕууыди алайнаг бӕхы Конница. Сӕррухс. Зонутӕй форм. Цӕй, гыццыл феххуыс кӕндзынӕн. Бӕхджын ӕфсад сын уыд, фӕлӕ аланты нӕ уыд. Рӕстӕг фӕцис, не базыдтат? Не базыдтат? Но. Цӕй зӕгъон ӕй уӕдӕ. Бӕхджын ӕфсады уыд сӕ тых. Чингисханы алкӕцы ӕфсӕддонӕн дӕр уыд дыууӕ кӕнӕ ӕртӕ бӕхы. Уымӕ гӕсгӕ-иу хӕсты бӕх куы фӕмард, уӕд ӕфсӕддон рӕстӕг нӕ сӕфта, афтӕмӕй-иу иннӕ бӕхыл абадт. Уӕдӕ тынг хорз. Кӕсут фӕсивӕд Чингисхан куыд зондджын ӕмӕ ӕрхъуыдыджын уыд. Мах дӕр ацы хъазты ӕрхъуыдыдзинад тынг хъӕуы. Монголтӕ аланты куы басастой, уӕд ма алантӕй чи аивӕрзт, уыдон сӕйраг хай кӕдӕм алыгъдысты? Сӕ сӕйраг хай баззади хӕхты, алыгъдысты хӕхтӕм. Бол цӕуы фарнмӕ, базыдтат ӕй. Уый тынг раст. Фӕлыгъдысты Централон Кавказмӕ ӕмӕ Фӕскавказы хӕхтӕм. Уыдонӕй рацыдысты ирӕттӕ, ома мӕнӕ мах. Зеленчукы марды дурыл цы фыстытӕ ссардтой, уыдонмӕ гӕсгӕ алантӕм фыссынад кӕд фӕзынд ӕмӕ цавӕр алфавитыл уыдысты фыст? Фесхъиудтӕн. Зеленчукы нас бизнесон кӕны ӕмӕ алантӕ фӕзынди иуӕндӕсӕм ӕнусы. Нӕ уыди греческий языкыл. Грекъаг. Базыдтой йӕ, Болсавы Хъуыбадытӕ. Зеленчукы марды дур кӕд ссардтой? Феххуыс уын кӕнон, ӕртӕ ӕмхуызон нымӕцы ис. Рӕстӕг ацыд. Цӕй уӕд то ост, куыд мӕ зӕгъун? О, зӕгъут ӕй. Нӕ зонут? Хорз. Ӕрмӕстдӕр мын ӕз зӕгъут, ӕмӕ балцымах у. Рӕстӕг фӕцис. Нӕ базыдтат. Хорз уӕдӕ зӕгъон, Зеленчукы марды дур ссардтой 1180 азы. Нӕ истори тынг цымыдисон ӕмӕ хъӕздыг у. Иугӕр нӕ рог фыдӕлтӕй афтӕ сӕрыстыр стӕм, уӕд хъуамӕ нӕ истори ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕм нӕ хъус дӕр афтӕ дарӕм. Афтӕ нӕу? Афтӕ у. Уый нӕмӕнг хъуыддаг. Ныр та дыккаг раунды фӕтк 1900 дыууынӕм азты Ирыстоны сӕрибарады сӕрыл активон архайджытӕй иуыл, командӕтӕй дыууӕ минутмӕ хъуамӕ ӕрдзурой. Райдайут, хъусӕм уӕм, рӕстӕг ацыд. Тыбылты Арсенийы фырт Александр райгуырд 1987 азы. Уыд ирон фыссӕг, журналист ӕмӕ литературон критик. 1995 азы бацыд Дзауы скъоламӕ. Дзауы скъолайы фӕстӕ Александр ахуыр кодта Калачы. Уый фӕстӕ уыдис, уый фӕстӕ ахуыр кодта Одессӕйы университеты историон-филологон факультеты. 1900 азы раздӕхт Хуссар Ирыстонмӕ. Ӕмӕ уӕд Иры раззагдӕр интеллигенцимӕ бакодтой ирон гимназ. 1924 азы фыццӕгӕм январы рацыд Махары фыццаг ирон газет Хурзӕрин кӕсы кӕсы бӕрнон секретарӕй нысангонд ӕрцыд Тыбылты Александр. 1927 азы Хуссар Ирыстоны мыхуыры рацыдысты журналтӕ «Фидиуӕг» ӕмӕ «Гутон» дӕр. Сӕ сӕйрагдӕр кусджытӕй иу уыд Тыбылты Алыксандр. 1930 1933 азты Хуссар Ирыстоны мыхуыры рацыд ног газет «Большевикон цард». 1935 азы Хуссар Ирыстоны рацыд мыхуыры ног журнал «Ӕххуыс ахуыргӕнӕгӕн». Уыцы журнал ӕппӕт Ирыстоны ахуыргӕнджытӕ сӕмбӕлдысты стыр цинимӕ. Алыксандр тох кодта, цӕмӕй Цхинвалы конд ӕрцӕуа педтехникум, ӕмӕ сын 1924 азы бантыст Цхинвалы байгом кӕнын педтехникум. 1931 азы фыццӕгӕм апрелы Цхинвалы гом ӕрцыд медучилище ӕртӕ хайадимӕ, ӕмӕ абон дӕр дыууын фыццӕгӕм ӕнусы кусы ӕмӕ цӕттӕ кӕны кӕстӕр медицинон кусджытӕ. 1903 дыккӕгӕм азы фыццӕгӕм январы байгом Сталиниры педагогон институт. Пединститутӕн Алыксандр канд йӕ аразӕг нӕ уыд, фӕлӕ йын йӕ ахуырадон фӕндаг дӕр фӕндагыл нывыл дӕр сывӕрдта ӕмӕ дзы фӕкуыста 1937 азмӕ. Тыбылты Александр рамарди 1937 азы ӕмӕ ныры рӕстӕджы йӕ ном хӕссы Ирон паддзахадон университет. Цыппор ӕр Фестут. Уӕдӕ тынг хорз. Фондз секундмӕ ныууагътат уӕ рӕстӕгӕй. Ӕртыккаг раунды фӕткмӕ дӕр бакӕсӕм. Минутмӕ командӕтӕй чи фылдӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн, фарстытӕ сты сымахӕн дӕр спортимӕ баст. Хорз, ирӕттӕй иуыл фӕстагмӕ дӕр чи ссис олимпион чемпион? Уӕрӕстӕг ацыдис. Альбион хӕцыд фыццаг, зӕгъут нӕ Альбион. Заурбек Сидаков. Сырх рухс. Хъуыбаты нӕ зонут. Дӕссег удмон ис дыууӕ командӕ дӕр. Фондз, цыппор, ӕртӕ, дыууӕ ӕмӕ иу. Цӕй зӕгъунӕй, уой та нын у Рӕмонты Сослан. Цыппӕрдӕс олимпион чемпион нӕм ис ӕмӕ сӕ фыццаг у Андиаты Сослан. Фӕстагмӕ Олимпиадӕ чи рамбылдта, уый дӕр у Сослан, ӕрмӕст у Рӕмонтӕй. Ӕмӕ дӕн у цхинвайлаг. Уӕдӕ нӕ дыккаг фарст дӕр. Райгуырдысты Цхинвалы. Ахуыр кодтой иу скъолайы ӕмӕ иу къласы. Сӕ дыууӕ дӕр систы олимпион чемпионтӕ. Сӕ иу уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй, иннӕ та уӕззау атлетикӕйӕ. Чи сты ӕмӕ кӕцы скъолайы ахуыр кодтой? Рухс ахуыссын кӕнут, рухс ахуыссын кӕнут. Ӕртӕмӕ нымайын, чи фыццагдӕр ныххӕсса, уый дзуры. Дзуапп. Фӕлӕуут, фӕлӕуут. Ӕртӕ хатты. Иу, дыууӕ, ӕртӕ. Зӕгъут нын ӕй, фарн. Ӕхсӕзӕм скъолайы уыдысты Къахиашвили ӕмӕ Бестауты. Цӕй хорз, нӕ базыдтат, уымӕ гӕсгӕ сӕрхрухс къободатӕ. Зӕгъут ма нӕй, уый скъолайы рацыдыстӕм? Уыцы дыууӕ олимпион чемпион рацыдысты ӕхсӕзӕм скъолайӕ ӕмӕ уыдысты Богъиты Вадим ӕмӕ Къахи Кахиашвили. Хорз балцӕн радта, тынг хорз зонынц ӕй. Уыдон нын уыдысты Богъиты Вадим ӕмӕ Къахи Кахиашвили. Вадим уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй у олимпион чемпион, Къахи та уыд ӕртӕ хатты олимпион чемпион уӕззау атлетикӕйӕ. Ахуыр кодтой ӕхсӕзӕм скъолайы, уӕхицӕй бабуц ут. Кӕсут ӕхсӕзӕм скъола кӕуылты у. Дунейӕн дыууӕ олимпион чемпион балӕвар кодта. Гиннесы рекорды чиныгмӕ дӕр хӕссинаг сты. Зындгонд спортсмен уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй авд азы иунӕг хатт дӕр никуы фембӕлд. Балта басудздзӕн. Ссис дыууӕ хатты олимпион чемпион. Чи у? Чи у? Фадзаты Арсен. Цӕуы. Къободотӕн. Уый та у Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт тренер Фадзайты Арсен. Ирыстон ӕрмӕст номдзыд хӕстонтӕй размӕцыд нӕу, фӕлӕ ма у олимпион чемпионты бӕстӕ дӕр. Ныртӕккӕ та уӕ уыдонӕй афӕрсдзынӕн. Сӕ иу уӕззау атлетикӕйӕ, иннӕ та уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй олимпион чемпионтӕ, ӕфсымӕртӕ. Чи сты? Чи сты? Хъуыбадытӕ? Таймазты Артур ӕмӕ Таймазты Тимур. Базыдтой йӕ. Балцӕуы Хъуыбадытӕм. Тимур ӕмӕ Артур, ӕз нӕ дӕн. Таймазты Тимуры кой уын кӕнын. Нӕ диссаджы боголтӕ дӕр базыдтам. Минутмӕ командӕтӕй фылдӕр ирон дзырд чи базондзӕн, ныртӕккӕ ӕз дзурдзынӕн уырыссаг дзырдтӕ ӕмӕ сымах хъуамӕ базонат уыцы дзырдтӕ, иронау куыд сты, уый. Нымайы сӕ эксперт, эксперт толкмӕндӕн дӕр у. Сӕхи ахуыргӕнӕг равзарут сымах дӕр мӕнӕ ацы номертӕй иу. Цыппӕрӕм ӕмӕ дыккӕгӕм равзарут дзы. Хорз, Альбион, радтой уын фадат. Дыккаг сымах нал дзурут. Цыппӕрӕмы дӕттын. Мяч. Бурти. Бурти. Порти. Тигр. Тигр иронау куыд у нӕ проект дӕр ахӕм номимӕ ис команда. Тигр иронау куыд у? Цӕй зӕгъдзӕн? Барс. На, тигр иронау у стай. Лев. Домбай. Базыдтай, пожалуйста. Табуафси. Миротворец. Фидауынгӕнӕг. Договор. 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 Куыд у иронау? Курдиат. Но. Бадзырд. Заявление. Курдиат. Талантливый. Талантливый. Курдиатджын. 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 Мӕнӕ мын ӕй загътон цӕй. Банымадтам мын ӕй. Машина. Хӕдтулгӕ. Базыдтат ӕй. Песок. Сыжыт. Змис. Цыппор дзырд базыдтой Альбион. Цыппӕрӕм ныр та у Хъӕбӕлоты рӕстӕг. Рӕстӕг ӕрцыд. Мороженое. Сӕлдӕг. Тынг хорз наука. Зонад. Базыдта Герой балтӕ басудздзынӕ. Хъайтар. Арбуз. Харбыз. Харбыз. О. Лук. Ӕрдын. Или хъӕдындз. Базыдта йӕ. Олень. Цӕхх. Куыд? Саг. Базыдта Барс. Фӕранк. Базыдта пустыня. Ӕдзӕрӕгрон. Проклятие. Ӕлхъыст. Залӕй чидӕр загътай фехъуыстон мӕхӕдӕг. Цӕй тынг хорз. Штраф. Штраф. Зӕгъут мын штраф. Ивар. Къобортӕ загътой авд ныхасы, иу дзӕгъмӕ сын акӕнӕм, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдӕутмӕ. Фарны тӕрхонгӕнӕг у Коцты Карина. Сценӕмӕ рахизӕд. Нӕ сывӕллӕттӕ сӕхи бирӕ фӕцӕттӕ кодтой, фӕархайдтой бӕргӕ, алцӕдӕр куыд сдзуапп кодтой, кӕд тынг хорз уыдаид ӕмӕ дарддӕр нӕхиуыл кусдзыстӕм. Ныр та базонӕм Къабады. Къабады та абон хъазынц дыккаг хатт. Сахуыргӕнджытӕ искӕй фӕнды рахизын. Нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг Цухарбаты Луиза. Ныр нӕ зӕхх Луиза. Мӕ зӕрдӕ иуыл тынгдӕр барухси дыккаг хатт кӕй рацыдыстут мӕ афтӕ зӕрдиагӕй кӕй дзуапп кодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ноджыдӕр, нымонын разӕй бирӕ дард фӕндаг йордыги фынддӕсӕм маймӕ хъуамӕ кусгӕ кӕнӕм. Ӕмӕ уын ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ куыд уой, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы хӕуи. Ӕмӕ мӕнӕ Альбионы сывӕллӕттӕн дӕр афтӕ абон уӕ тынгдӕр барухс и мӕ зӕрдӕ сымахӕй. Сывӕллон, сывӕллон у, мах не взарӕм уыцы скъолатӕм, ӕддӕ мах ӕвзарӕм ӕрмӕстдӕр сывӕллӕттӕ. Мӕ алы скъолаты сывӕллӕттӕ дӕр сты тынг хорз, тынг фердӕхджын, тынг цымыдис кӕнаг. Мӕ мӕнӕ мах сывӕллӕттӕн ӕй куы загътам уыцы бонӕй фӕстӕмӕ, мӕнӕ Лена Борисович раст загъта, ӕхсӕв сӕ хӕдзӕртты сӕ адты дӕр нал фынӕй кӕнынц. Куыд хуыздӕр мӕмӕ, куыд фылдӕр басӕттӕ кӕнуй ӕвидӕй. Мӕ мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ноджыдӕр бирӕ ӕнтыстытӕ. Уӕ ныййарджыты фӕндиагмӕ ма нӕ мах фӕндиаг дӕр ут. Кӕсут, дыууӕ командӕйы дӕр бабуц кодтой. Ныр дыууӕ дӕр бабуц сты. Сӕхимидӕг нӕ цин кӕнут. Форн. Тынг цин кӕнынц сӕхимидӕг. Видеофарс зындгонд гоймагӕй. Экраныл ма баззад дыууӕ видеофарс номертӕм гӕсгӕ равзарут цы фӕйнӕ. Райдайӕм форнӕй. Форн равзарут. Фыццаг нын баиу кӕнут. Ирон адӕмы рагондӕр музыкалон инструменттӕ сӕ иу у дыууадӕстӕнон фӕндыр. Арфӕдӕр ӕй хонынц. Чи йӕ сарӕзта ӕмӕ цы уавӕрты? Ныр фарн Зонут ӕй, ӕднӕй зӕгъут. Залмӕ цӕнӕххос кӕнут, балтӕ басудздзынӕ. Зӕгъут нӕй ныр, уӕрӕстӕг дӕр фӕуд кӕнӕ, ӕмӕ фӕтох кӕнут. Хъисфӕндырӕй ӕппӕты фыццаг цагъта Сланты. Нӕ, ӕппӕт фыццаг дӕр нӕ. Чи ӕрхъуыды кодта ӕмӕ йӕ чи сарӕзта? Мах уӕм бафарстам. Фӕлӕ йын нӕ сагъды дӕр уый нӕ кодта фыццаг. Цӕгъдгӕ дӕр лакуттон дӕр адӕймаг. Кӕдӕй зонтон нӕ зӕгъут? Цӕй рӕстӕг фӕцис? Зондтот ӕй? Зӕгъ кӕдӕй зыдтай? Фӕндыр чи сарӕзта, уый зонын, фӕлӕ хъисын фӕндыры тыххӕй нӕ. Зӕгъ-ма нӕ, чи Нарты кадджыты Сырдон сарӕзта хъисфӕндыр. Базыдтат ӕй? Фӕндыр нын ӕрхъуыды кодта Нарты Сырдон. Йӕ сывӕллӕттӕ йын Хӕмыц куы амардта, уӕд йӕ мард сывӕллӕтты стӕджытӕй ӕмӕ нуӕрттӕй сарӕзта фӕндыр. Байнын кӕнут видеофарст ӕхсӕзӕм скъоладзонӕй равзӕрстон. Рацыд нымад бинонтӕй, Ирыстоны цӕгат фарсӕй. Къостайы фӕстӕ у дыккаг ирон, кӕсы ахуыр кодта Петербургы нывгӕнджыты академийы. Ныгӕд ӕрцыд Ирон аргъуаны пантеоны. Чи у уыцы зындгонд адӕймаг? Рӕстӕг ацыд, Хъуыбады та дзӕбӕх ахъуыды кӕнтон. Уӕд дзуапп зӕгъут. Чи нӕ уыдис, уый рӕстӕг фӕцис. Уый та нӕ уыдис Тугъанты Махарбег, уӕд Цхинвалы иунӕг нывгӕнӕг ахуыргӕнӕндоны бындурӕвӕрӕг ӕмӕ фыццаг директор. Тугъанты Махарбегӕн уыдис бирӕ зынаргъ нывтӕ, фӕлӕ йын дзы иу адавтой. Цӕмӕ уыдис ахӕм зынаргъ ӕмӕ йын ӕй цӕмӕ адавтой? Нӕ дын уый зӕгъут, цӕмӕй растдӕр афтӕ рауайа. Махарбег Туганты Махарбегӕн уыдис ныв 13 коммунаровы тыххӕй. Иронау нӕ зӕгъ. 13 коммунары тыххӕй. Ӕмӕ сӕфт ӕрцыд, ӕрныййонг дӕр ӕй нымон иссордтой. Хорз базыдтой йӕ бол уындӕттӕм. Сценӕмӕ хизынц фарн, уый та нын у Альбион, сымах та нӕ дисы цӕмӕй бафтаудзыстут. Служут мӕ цӕстытӕ, служут, зӕрдӕ исут сахар. Адӕммӕ уарзонӕй худут, доны куы зилат уӕддӕр. Зӕрдӕйӕн фестут кӕсӕнтӕ, дзыллӕйӕ фенуй ӕргом. Масты сын доны лӕсӕнтӕ, сины сын уалзыгон бон. Зӕгъгӕ мыл абон ӕрмӕйдар, мисхал дӕр не ркӕнин мӕт. Исты кӕнин ӕз куырмӕй дӕр, мӕ Ирыстон хуры цӕст уӕд. Зӕгъгӕ мыл абон ӕрмӕйдар, мисхал дӕр не ркӕнин мӕт. Исты кӕнин ӕз куырмӕй дӕр, мӕ Ирыстон хуры цӕст уӕд. Служут мӕ цӕстытӕ, служут, зӕрдӕйӕ исут сӕхӕр. Адӕммӕ уарзонӕй худут, доны куы зилат уӕддӕр. Зӕр райсин уӕ дунейы вӕрсы, фӕлӕ уӕ раттин лӕвар. Уазы мӕ минтӕн уӕ фӕрсы, ма уа сӕ сӕсты рустар. Зӕгъгӕ мыл абон ӕрмӕйдар, мисхал дӕр не ркӕнин мӕт. Исты кӕнин ӕз куырмӕй дӕр, мӕ Ирыстон хуры фсӕст уӕд. Зӕгъгӕ мыл абон ӕрмӕйдар, мисхал дӕр не ркӕнин мӕт. Исты кӕнин ӕз куырмӕй дӕр, мӕ Ирыстон хуры фсӕст уӕд. Мӕ Ирыстон хуры фсӕст уӕд. Мӕ Ирыстон хуры фсӕст уӕд. Абон уыдысты зонды зилахары фыццаг хауӕнтӕ. Алцыдӕр ӕргом уыд, бирӕ хъуыды дзы нӕ хъӕуы. Ӕртыккаг турмӕ хизынц фарстытӕн фылдӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ чи скодта, уыцы командӕтӕ. Ӕхсӕзӕм скъола дыккаг хатт рахызтис ерысмӕ, дыууӕ командӕимӕ дӕр ерыс кодта. Уый нӕ дзырдӕй дӕр хизы ӕртыккаг турмӕ. Цайд менис хъыгагӕн ӕртыккаг турмӕ нӕ ахызтысты, ӕмӕ ма сӕ иумдзӕгъдӕй бабуц кӕнӕм. Мах та ӕмбӕлдзыстӕм ног къуырийы ныр та хӕрзӕхсӕв.